sibulise kuni, sibulise nakubabukeli emakhaya. Namhlanje siza kuni sikummandla waseLisikisiki kwingingqi OR Tambo. Yakhumbula uba ingingqi yase-OR Tambo yenye ingingqi eyathi yakhethwa kwi-District Development Model neyenye endlela karhulumente into yoba aqinisekise uba amasebe karhulumente ayasebenzisana ekunikezeni iinkonzo eluntwini. Yakhumbula kummandla waseLisikisiki eminye wemimandla othi usokole kakhulu ekuziseni kweenkonzo eziquka kuzo indlela ezimbi namanzi angathi afikelele ebantwini. Kodwa namhlanje ndinaye umntu webhizinesi walapha eLisikisiki ezathi asixelele into yoba zintoni bona njengoosomashishini nabahlali balapha abathi basokole kuzo ekungafumaneni kuzo iinkonzo zikarhulumente. Mhlekazi, iinkonzo siyazazi, siyabona nalapha indlela zikho, amanzi awekho, but sifuna ke sive kuwe zintoni enizisokola kakhulu njengoosomashishini ekusileleni kwarhulumente ekuziseni iinkonzo. Inkosi kakhulu msasazi, ndibulele ithuba. Singomasomashishini bale ngingqi yasemaMpondweni sifuna uphuhliso ukuba lubhekele phambili. Uphuhliso ke kwii-sectors ezinjengesector yezolimo, isector yezokhenketho, i-tourism. Msasazi, if uyajonga kumhlaba wasemaMpondweni ngumhlaba ochumileyo, ngumhlaba onokuthi uvelise izinto, kodwa ingxaki esinayo yingxaki ye-infrastructure yasemaMpondweni ekwaziyo ukuthi incedise, enokwazi ukuthi incedise kuphuhliso kwezo sectors. Ngokomzekelo msasazi, sinengxaki ye-access to kwezi site singaba zi-tourist destination sites, because the infrastructure in terms of indlela ayikho kumgangatho esiwudingayo, kunye neendlela eziya kwindawo apho kuveliswa khona. Sifuna ke uphuhliso lwamafama, sifuna uphuhliso lwe-tourism sector. Okunye ke msasazi, sifuna ukhuseleko kwento yezoshishino, ngoba if ujonga kwiidolophu zethu zininzi izinto ezenzekayo ezenziwa ngoosomashishini abasuka ngaphandle, oosomashishini abasuka ngaphandle kweSouth Africa yonkana. Sithi ke ngoku ugovernment makenze irole yakhe in terms of law enforcement to make sure that i-compliance within businesses phaya ngaphakathi kwiidolophu zethu iyaqatshelwa. Okunye ke msasazi, thina as local business we are calling for government to set aside some businesses uba zibe for the benefit of the local business even in the whole country. Zokwenza umzekelo msasazi, you get into town, i-businesses that are simple as ukwenza inwele, ukucheba inwele, the informal trade should be put aside for only the local businesses. But as we speak today, everyone can do that, even from wherever that he or she is coming from. So sithi ke ngoku sifuna akhuselwe osomashishini ngurhulumente abasakhasayo. Kodwa ndibalulekileyo ngaphezu koko sifuna uphuhliso lwe-infrastructure ukwenza lenze lula ukuba nabavelisi bafike kule ndawo yethu. Siyabulela. Lowo ke nguMr Ncube ongomnye ongunobhala webusiness apha kummandla waseWild Coast. Umongameli, usekela mongameli ulapha ngaphakathi ethetha nosomashishini, uphuma kwakhe apha uzothi ahambe athethe nabahlali ave kubo ukuba zeziphi na ezona nkonzo abasilela ukuzifumana kulo mmandla waseLisikisiki. Intamo sizibuyisela kune studio.